Tanto en el rock como en el metal, el idioma inglés es predominante, ya que mayormente el género se desarrolló en países en los que se habla este idioma. Tanto así que un gran porcentaje de agrupaciones a nivel mundial eligen este idioma para escribir sus letras. No obstante, el idioma español también es uno de los más hablados, teniendo una base sólida de fanáticos de este tipo de música. Más allá de esto, artistas de diferentes géneros musicales le han apostado a cantar en español, ya sea con el fin de captar la atención de este mercado o como un tributo a sus seguidores. En esta ocasión, les traigo un conteo con 10 bandas de metal y artistas que no son de habla hispana y lanzaron canciones o discos en español. Sons of Apollo es un supergrupo de metal progresivo fundado en el 2017 por Mike Portnoy y Derek Sherinian, reconocidos por ser exmiembros de la banda Dream Theater. Juntos iniciaron este nuevo proyecto, que además cuenta con músicos reconocidos y virtuosos que han formado parte de otras agrupaciones importantes. En su primer EP lanzado en el año 2018, incluyeron una versión en español de la canción Alive, la cual forma parte de su primer álbum. Esta versión salió poco tiempo antes de visitar Latinoamérica, lo cual fue muy conveniente para promocionarse. Fundada en 1992, Municipal es una reconocida banda de metal gótico originaria de Portugal, con una amplia discografía que les ha permitido posicionarse como una importante agrupación de este estilo. Para su 12º trabajo incluyeron una canción en español titulada Desastre, que según afirmaron los miembros del grupo, es un tributo a sus fans de habla hispana. Las letras de las canciones en este disco están escritas en portugués y hablan sobre un terremoto ocurrido en Lisboa en el año 1755, el cual causó un gran desastre en este lugar. Parte de la idea de incluir una canción en español fue que en esa época en las calles de Lisboa se hablaba una mezcla de español y portugués, y es precisamente lo que quisieron plasmar en este trabajo. Cuando de voces femeninas se trata, Doro Pesch es una de las artistas más reconocidas e importantes dentro del metal, con una extensa y sólida carrera musical. En el año 2004, la cantante alemana lanzó un EP titulado Let Love Rain on Me, el cual contiene una versión en español y en francés de la canción que lleva este mismo nombre, mostrando una clara intención de llegar a un público más extenso con su música. A pesar de que esta balada no es de las más populares de su repertorio, es muy interesante escuchar una de las voces femeninas más icónicas del metal interpretando una versión en español. Te quiero puta es una de las canciones más destacadas del quinto álbum titulado Rosenrot, de la banda alemana de metal industrial Rammstein. La divertida y a la vez polémica canción se hizo muy popular en habla hispana y es casi infaltable en los conciertos en países donde se habla español, siendo la oportunidad perfecta para que la gente los acompañe cantando, ya que esta banda en su mayoría escribe las canciones en alemán, posicionándose como la agrupación más exitosa en este idioma. Además de esto, el vocalista de la agrupación expresó su admiración por la banda Héroes del Silencio y se habría filtrado un cover de la canción Entre dos tierras, interpretada por Till Lindemann, dando mucho de qué hablar entre los fans de la banda. Vamos, vamos, mi amor. Me gusta mucho tu Megadeth es una de las bandas más importantes de la historia del metal, y en habla hispana tiene una gran cantidad de fanáticos que han mostrado su admiración de distintas formas. Por lo cual para muchos de ellos es muy grato saber que existe una versión en español del coro de la canción Trust, del álbum Cryptic Writings, lanzado en 1997.
pero esta versión salió como bonus track en la edición del disco del año 2004, la cual suelen interpretar en ocasiones cuando visitan países de habla hispana. La primera vez que lo hicieron fue en el año 2005, en un concierto en Argentina, sorprendiendo gratamente a sus fans. Presionados por la lujuria, nos mentimos tanto el uno al otro que El thrash metal es un subgénero con una gran cantidad de seguidores en habla hispana, posicionándose como uno de los más populares. Dentro de las agrupaciones más destacadas de este estilo, Testament tiene un legado e influencia muy importante. En el 2012 lanzaron el disco titulado Dark Roots of Earth, el cual contiene una canción llamada Native Blood, la cual versionaron en el idioma español y cuyo videoclip da una sensación de familiaridad con la cultura latinoamericana, siendo una versión que genera cercanía con sus fanáticos de esta parte del mundo. El disco Accident of Birth, lanzado en 1997, es el cuarto trabajo en solitario de Bruce Dickinson, el reconocido vocalista de la banda Iron Maiden. De este álbum, la canción Man of Sorrows es una de las más destacadas, y de este sencillo se lanzó una versión en español bajo el título Hombre Triste. Si bien su obra más destacada está presente en la banda Iron Maiden, sus discos en solitario también tienen obras magníficas, y esta canción en específico fue la oportunidad para escucharlo cantar en español, siendo algo que sin duda llama la atención de sus seguidores de habla hispana. de aquí. Pregunta al niño qué fue lo que pasó. Wind of Change es una de las canciones más icónicas de la banda alemana Scorpions, la cual pertenece al disco Crazy World, lanzado en 1990, y prácticamente es un himno infaltable en sus conciertos. Debido al gran éxito que tuvo este trabajo musical, el sello discográfico les pidió que hicieran una versión en español de la canción, siendo una de las primeras bandas alemanas en grabar una de sus canciones en este idioma, logrando escribir una adaptación muy buena, que según afirman los miembros de la banda, no fue nada fácil de hacer. Esta canción es considerada como una de las mejores power ballads de la historia de la música, y su mensaje de esperanza le ha permitido llegar a prácticamente todos los países del mundo. Llévame a la magia del momento. Enforcer es una de las bandas actuales de heavy y speed metal que conservan la esencia del sonido que se popularizó en la década de los 80, y su propuesta musical ha logrado atraer a los amantes de este género musical en diferentes partes del mundo. La banda fue fundada en Suecia en el año 2004 y hoy en día goza de gran popularidad. Algo interesante es que han tenido muy en cuenta al público de habla hispana, lo cual se puede ver reflejado en su disco titulado Zenith, el cual tiene una versión completamente en español, lo cual resulta ser un trabajo desafiante, teniendo en cuenta que el español no es un idioma fácil. Pero ellos le apostaron a conquistar este público, no solo con las canciones en inglés. Reino del miedo dominará. Es un manifiesto de crueldad. David Lee Roth es reconocido principalmente por su trabajo en la banda Van Halen y su carrera como solista, presentando canciones que van desde el hard rock hasta el heavy metal, teniendo una fuerte influencia en la escena del glam. En el año 1986 lanzó el disco Sonrisa Salvaje, una versión en español de su segundo álbum titulado Eat and Smile. La idea de lanzar el disco en este idioma fue el bajista de la agrupación, quien leyó en un reportaje que un gran porcentaje de la población mexicana eran jóvenes, y esta sería una gran oportunidad para acceder a este mercado. Con esto, David Lee Roth fue uno de los primeros artistas del género que se atrevió a ir unos pasos más allá de simplemente lanzar una canción en español.
Envío un saludo especial y agradecimiento a las personas que han apoyado el canal por medio de las membresías. Recuerda que si el video te gustó, te invito a darle like, compartir y suscribirte. También a que me sigas en las redes sociales y actives las notificaciones del canal para que no te pierdas ninguna actualización. Un saludo y hasta el próximo video.